Tadyant n Yennayer akked Fuṛar. Zri, zri ay izri, ɣef ddunit d zik-ines, lmal yexḍa tayessawt, alamma yekcem meɣres. Ad taɣ lecɣal d atmaten, yal wa ilehhu-d d ccɣel-is. Ulac tismin gar-asen, yečč lmal yefṛeḥ bab-is. Meɛna acu n temɣart-nni i as-d-ijebden i wayen? Teqqim armi d ass-nni, terwi-tt-id s wacciwen. Ihi nnan tezdeɣ tizi deg udrar ɣef yiman-is. Tesɛa taɣaṭ i uyefki, d tin i d taɛezzult-is. S kra ara yewwet nnayer, abruri, adfel, lehwa, teḥbes temɣart tesqerqer, aggur ur d-teffiɣ ara. Armi d asmi ara yeffeɣ, ad tefreḥ tin-as ihuh. Ma drus ad nnger ay ṣebreɣ, yeɛni alamma d-nenna muh. Ɣer yiḍ-nni aneggaru, ad teddem tagecculт-is, ad tessendaw tcennu, lalla yezha ufrux-is. Dɣa tenṭeq ɣer nnayer, xemsa deg wallen-ik tin-as, teffɣeḍ ur texdimeḍ i war, deffir-k semdeɣ aseggas. S azekka-nni tanezzayt, ad tessufeɣ taɣaṭ-is. Nettat tezzuzen tsammact, tt-yettraǧun a nnger-is. Dɣa d Yennayer ad yenṭeq, yenna-as: "A ɛemmi s Fuṛar, ttxil-k ttreɣ-k-id s lḥeqq, err-iyi yiwwas meqqar, ad s-mleɣ i temɣart-agi tafuḥant ara tečč tmes. Ad tt-walan wid nekkini, ma ur tt-kkiseɣ ad iyi-kkes." Di Fuṛar ad as-yerḍel yiwen wass seg wussan-is. Tignaw lhedda tbeddel, igenni iqqen-d aɛmam-is. Terɛed tebraq tewwet, adfel ad yettṣuḍu. Di temɣart ad teqrummet, teqqar di lexla n weẓru. Di mass aneggaru, Yennayer isem-is amerḍil. Segmi t-id-iɛar yettu, d ṭṭlaba la tettkemmil. Ma d Fuṛar yemmečč wayla-s, yeqqim-d akken seg wassen. Yesɛa ɣur-s yiwen wass, aql n wagguren nniḍen. Ɣef waya wezzil meskin, yettarra-tt kan i yimeṭṭi. Itess-d i temɣarin, ad yerr tussatin-nni.